Le aka hin kan secretary nih khan um, update van pekmi kha a tlamtling ngai ko natein tlawmpal te uh, zeilo deuh tu in keimah nih ka van nolh ta la le mu. Ka van nolh ta ko la le a ngai huammi caah te ko si la. Uh, June thla ni 11 tu thla tu thla ni 11 ah khan ralhrang pawl cu Thantlang khuachung an rak phanh kha a si. Cun ni hra ni 11 ni 12 ni 12 an din le ni 13 ah khan operation kha tuah colh kha a si. Le kha operation kha tuah colh kan ti tikah anmah lei ralhrang lei nih khan he tiah khan vaya kahdohnak kha thla ni 13 khan an thawk colh. Cun kanmah lei zong nih drone le sniper te bantuk zong kha si khawh chung in khan hman thotho si. Cun le annih hi suicide drone an hman ngai timi kha suicide drone zong hi kan umnak tete khi ka dang tete ti vuichi phei ti bantuk le ka dang dang tete khi king chiahnak bantuk tete zong kha an van kan zeilo ngai an van kan kah ngai timi te kha Khate kha van chim ka duh. Cucu khawh cun thla ni 33 ṭhiamṭhiam ah khan khuachung i khi mine ti bantuk ti bomb pawl chiahmi ti bantuk kha ralhrang pawl nih khan an pal ngai an pal ngai le kha zong ah khan hliamhma a tuarmi zong kha an um lai ti kha zumh a si. Thi thi zong an um la timi kha zumh a si. Mah kha thla ni 33 i a cangmi thil a si. Cucun thla ni 14 ah hin thla ni 14 ah hin duty point pakhat te kan kan khi a chung deuh vak i kan chiahnak hmun te kha cu i hi cu hi cu vei deuh ah ti i tlawmpal te kha hnulei kha kan vun kir tak amah belte ka zawn te kha cu a khan kan phone pakhat hei ti facang tlawmpal hei ti bantuk te zong kha vei lomi kha um ma kha kha thla ni 14 a cangmi si cucun Biatak te khan ralhrang nih khan operation kha thlanglei a ummi kan ralkap pawl kha van kah a si tikah CDF Thantlang in Omai hi media khan ti a kai ngai a kai ngai tikah khan a dik lomi thil tampi um caah khan ka van tenh hramhram mi a si. Le mah kha khan thi minung a thimi hna tampi khan langhter kan ti la cu ti a thimi hna tampi langhter si cu ai hliammi zong tampi langhter si caah khan ka van ka van lak ṭhan mi tu ka si. Le thla ni 14 zanlei nazi 4 hnu ah khan sianginn hrawnghrang khi ummi kha kahnak kha hong um a kan kah ṭhan operation an tuah ṭhan le mu. Le fak piin i kah si kha zong ah khan kanmah CDF Thantlang in pakhat ai hliam i a hliam hma tu kha cu tluk pi cu a fak mi kha si lem lo timi te kha thla ni 14 kan ton mi thil si. Thla ni 15 ah khan zingka nazi 10 thotho ah khan an kan zeilo ṭhan an kah ṭhan i Biatak tein hriamngan zong kha an hman i zanlei nazi 4 tiang kha i kah si cu hnu ahcun ralhrang pawl kha an kir ṭhan an kir ṭhan i mi hi ah hin silo CNA zong kha ai hliammi kha an um le a fak lo kan ti la cu CDF Thantlang zong kha ai hliammi kha an um na te kha a fak lo hliam an hliammi ka ti fak fak kha si lo timi te kha van chim ta kan van duh. Cucun mah hi thla ni 15 hin ralhrang hna an drone kha an drone kha kahpiak an si le an drone kha pathum an kahpiak khawh hna kan ti la cu ti ralhrang hna an drone kha pathum an kahpiak khawh hna cun vai ah thla ni 16 ah khan biatak tein i kahnak um ṭhan i biatak te bak in hriamngan in an kah RPG zong an hman a phunphun kha an hman le an thiam ning phun taktak khan an hman ṭhawng taktak in an kah i zanlei nazi 4 in 5 tiang hrawng kha biatak khan fakpi khan i kah si hnu ah khan an kir ṭhan ralhrang kha mu an kir ṭhan timi kha a si. Mah cucun thla ni 17 kha a um ṭhan le thla ni 17 zong hi atu bantuk ṭhiamṭhiam in 81 mm pawl hei ti bantuk te kha bantuk zong kha an hman i zinglei nazi 8 khan biatak tein kah hram kha an thok ṭhan an thok i kan mah CNA chungin minung pakhat nih khan hliam kha a fak tuk lem lomi te kha a tuar ṭhan. Cucun Ralhrang pawl nih mah ni ṭhiamṭhiam ah khan thla ni 17 ah hin ralhrang pawl nih an hmanmi drone suicide drone zong kha kan ralkap nih khan an kah i pathum ṭhiamṭhiam kha an hrawhpiak khawh thotho hna kan ti la cu le kha ta khan boruak kha si cu khawh cun thla ni 18 ti a cangmi thil kha suicide drone he 81 mm pawl he biatak tein an hman ṭhan i 120 mm pawl zong kha biatak tein an hman i vaya kan cycle pathum zong kha kan cycle pathum kha an suicide drone nih a kan hrawhpiak le cawkpiak kan hau tu hi le atu i van ngai mi paoh nih suicide drone nih a hrawhmi cycle pathum kha na kan liamh la ti hau la na kan liamh la le mah kha kha tun thla ni 18 i a cangmi thil kha a si. Le kan him kan ti lai cu ti kan ralkap zong an him ko. Tu tiang cu ralhrang hna pawl nih khan i nam khawh lo khan Pathian nih a kilven hna i hlawh an tling ngaingai ko timi te kha van langhter ta kan van duh le amah belte kan cycle pathum tu cu suicide drone nih khan hrawh ca khan lakawk ṭhalo in khan a hrawh a kan hrawh piak timi te kha last update kha a si. Thaizing lei ti bantuk te update ding um si ah khan cun update khawh zong kha kan in zuam ṭhan lai. Mah belte thaizing lei cu kan to la lo le hmai nihnih ni ah te nihnih ni tu ah si khawh chungin update khawh kan in zuam te hna la timi zong kha van langhter ta kan van duh. Media khan cun catial khan cun va langhter kha cu kan hei tim lem lo. Amah belte tu cu atu bantuk i ahin tlang kan aunak tu ah si khawh deuh chungin update khawh kan in zuam hna la timi te zong kha van chim ta ka van duh. Le ka hin Dr. Bawi kha van lut cang le ai manh lo taktak na te khan atu kha a rian kha van lim maw si nga si lo hei ka tla aunak he dek a van herh tuk ti dek a van ruah sila pakhat paoh si theo la le a van lut kho le kan i lawm tuk. Atu zong biachimnak kan van pek lai e cudi in cun ka han dim dim nih hlasaknak kha van kan pek ṭhan te lai. Dr. Bawi biachim ding khan ka van in sawm. A voi khatnak cu biachim kha selaw a herh ning in biahalnak zong kha kan van kal te hna lai. Siseh, kai lawm. Le si atu TTF timi Thantlang Township Federation timi hi Thantlang peng cawlcanghnak hi i funtom deuh hna u sih law hi kan thazaang, kan thinlung, kan cawlcangh ning hi hmunkhat te ah kalṭi hna u sih, ṭhawng deuh u sih timi hmuitinh le ruahchannak he Thantlang Township Federation timi Thantlang peng hi biatak tein kan mipi kan dihlak tein kan cawl a hau, kan cawlcangh cio a hau timi saduhthahnak he khin van dir a si i hihi kan huam ruang le kan tui ruang le cucun khi zei kan ti hnga ka ti lung lungthawhnak sawsawh i tuahmi ka si lo. A herh ruang bak ah lo theih lo in hi cu a si hau cang, a um hrimhrim a hau cang timi i ruangah khin mai hi atu Thantlang peng ah tu pastor te hna a bik in a kan hruaitu bik hi pastor te deuh hna kha an van si hna i ram chung in TEB TABC le in siseh hika ramleng lei zongah a bik in Thantlang peng hrawnghrang i bochanmi kan pa le deuh hi cu an i tel dih ngawt ko tiin kei cu ka ruah i cuticun kadang kadang cawlcanghnak zongah thazaang ruahnak lungthin siseh neihchiah chawva siseh ka ka bochan deuhmi hna paohpaoh cu khi phunkhat phunkhat khan i tel viar ding khan ciammam tein i tel viar ding khan hi hi van dir khi a si i a dir hnawhchan cem cu zoh ko lo hi ka background ummi Thantlang khua cu kan theih bantukin Thantlang khua sianginn zong a rak kaimi khua zong a rak sa i cucun Thantlang kha cu hika Thantlang peng minung hrangah khan cun khi zeitik hmanh khin a zawn i ruah lo awk a ṭha lo le cucun kam khat i cun lungfah lo awk zong a ṭha lo kan tonmi vialte hi hi kum nga chung Thantlang khua hi a ruak in um ko cang i Thantlang Thantlang i a ruak i um lawng si loin a khua bak i a ruak in a um tu tiang hi i Laimi lungput ah hin ruak i hum tawn lo hi cu ruak zeitluk in dah biapi ah kan chiah i amah Thantlang lawng hmanh si lo a dikdiar cu ka thei lo i asinain a vuapvap deuh in cu ka theih ning ah khan a Thantlang khua hrimhrim ah hin kan ralkap hna ruak zong hi lak khawh lomi hi Thantlang khua chung siseh Thantlang khua kiangkap hrawnghrang zong siseh zeimawzat cu khi um dawh a si. Le mah hi zeitin hmanh in i kan Lai phung kan Lai tuanbia cuhlan vawlei ai thok kan atu tiang thil thil um kal tawn ning ah hin Tahchunhnak ah ti a tlami bang, ti nih a fenhmi bang hna khi kan hmuh hlan lo in an ruak hi kawl an si. Khakha, khakha kan nunphung i kan rak kalpi tawnmi, kan rak hman tawnmi khi si i atu ah a Thlantlang khua uh, Sui Thlantlang ti tiang zong khan khi, khi mah le mah khi uan thlar lei si lo khan uh, kan i, i duh ve nak le cu kan i dawt kan dawt ve nak timi ah khan sui he tahchunh khan cheukhat nih uan thlar nai zawn nak le zong kam zong khin hmu ning zai dang cio le kha kha i an ti khatluk i Thlantlang khua zong hi hi nai nikum dothlennak hlan deuh tiang khan cun a ṭhancho ning a rang cemmi khua pakhat ah khi relh khawh kha a si timi kha ho ki upa kan pale hna hmurka aw an zong khan kan theihmi kha si rianrang tak khan ai ser ai siam i a ṭhangcho cemmi khua pakhat tiah khan Kawlram chungah chim awk chimrel awk tlakmi a van simi a van si cuahmah lio ah khan hi dothlennak ralhrang nih tihin aman kan tuah to tikah hin a ruak bak in a um i a ruak kha humh ngam lo ruak zong humh ngam lomi ruak i hunh ko rih mi i dirhmun ah khan tu tiang a dir peng ko rih. Hi a ruak i ummi khua chungah hin kan pasal ṭha hna ruak zong kha a um ṭhiamṭhiam rih. Le hi, hi bantuk khua hi khi ruah ciammam khi a haumi khi si. Cucun khua chung minung khua chung minung zong cu atu ah ken kip ah ar bang vaih kan timi tuan deuh ka chim cang zam ka chim ka chim cang ar bang vaih kan timi khi ar khi an rak vai tawn le atu cu a minung bak kha ar bang vaihnak fak khan Thantlang khua chung khuahlum mi kha atu hen kan va an vaihnak khi a sau tuk cang i zeitluk in dah khua hlum ṭhan an duh le khua an ngaih le inn le lo le ṭumbut le chumtual te tapi lungthu an ngaih timi hi hi minung lungthin an lungthin lunghna a neimi nih cun kan theih dihmi khi si. Hi ban hi kongkau i lungfah a thei lomi hi cu lungfah a thei lomi hi cu zeitin thinlung reprai a nei lomi thinlung tlamtling a nei lomi kan si ko hnga. Hi kai kan pa bik a simi Pu Lian Uk kan upatmi ho paoh nih kan upat ciomi Pu Lian Uk atu ah hin kanmah DC area kan pawng te an um i Pathian nih tutiang nunnak damnak oh damnak ti tikah atu hi anih cu kumkhua in upa ngai cang le tu hi kan nih kanmah Khrihfabu nih hin van tenh ta ko ning law Jubilee hna zong kan tuah piak cucun ki a herhmi te dawtnak kha phunphun kan langhter i atu a dirhmun hi cu khi a derthawm ngaingai tu lio cu le asinain ti a ṭhawn a ṭhawn deuh lio ah khan ram phun kongkau ani cu icon pakhat kan i neihmi si i a bia pakhat van chim ka van duh caah khan konglam tlawmpal te ka van tanh ta mi kha si i zeiruang dah kan ram kan miphun caah hin lungning in kan cawl lo a bik in mino hna hna hi cawl an cawl lo ti hi bia kan hal i a kan lehmi cu amah a cawi ten van chuah ta ko ning law hi an lung a fak lo lungfah an hngal lo a lungfak lomi cu an cawl bal an cawl bal lo lungfah an theih tikah an cawl te ko lai a rak ti cu ti tiang ka philh kho lo lungfah an thei lo ti le a lungfak lomi cu bantuk lungfah awk taktak a simi ngaihchiat awk taktak a simi khi zeithmanh khi celh awk a ṭha lomi lungfah awk a simi lungfah awk kan theih lomi hi a poi taktak mi cu si zeirong dah tiin kan cawl hnga ding kan cawl lo timi a ruang bik hi hi tluk in lungfah awk a simi lungfah awk kan theih lo ruangah hin kan cawl lo kha si ko atu kan mino hna zong a duh duh chung in an duhmi paoh an i cawk an ei kho an ding kho an motor ṭha ṭha an i cawk kho inn lo ṭha ṭha an i cawk kho hna le hi kan khua kan timi kan kan ti kan ram ti ve ti i kan i neih ve kan i neih chun ve mi te kanmah kut bak i Pathian nih a kan pek ve mi khua le ram te hi tluk in a rawk mi cungcang i a ruak i um ko mi hi khuaruak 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 chungah khuaruak chung a ruak um mi khua chungah kan pasal ṭha na ruak hrimhrim a um ko mi hi kan lung a fah lo mi hi hi cu khuaruahhar kha si ko. Zeitindah minung na si lo maw? Ti i biatak te bia i hal i uh, khi i kherhlai zong khi a phumi khi a si i uh, hihi a poi taktak mi cu si. Le cucaah atu ah TTF zong nih atu ah hi atu bantuk hi atu lio kan dirhmun te bang cu tunai ah update ama kan pek cang kha Koidar nih khan kha khatiang hrawng kha dirhmun kan phan cu ama i atu ah sa le ral lakah mitka le mitka kan mitka le hmaika mit hram ti awk pak ah ral kha a dir ko hriam he nam he a kan dir on ko i cu khi bak khan i dir on si ko i kan ṭih hna maw tiah cun hriamnam ṭha deuh cu a ṭih zong kan ṭih ko hna lai te ka bantuk khan ti lo phung si lo kan nak hriamnam ṭha deuh a simi cu atu Facebook te hna zongah tu khi hata bantukin nihchuak capo bantukin an man langhter lengmang ko khi ki pistol ai kenmi hna kha nam ai kenmi hna nih khan an vai fuh sual hna le ngamh ngai khin a pistol van i chuah cun an zamnak ah an i that deng khi ki capo aw sawn kan hmuh lengmang ko khi meithal hme te ko nan vainam saupi nak zong hin meithal ai chuah hmuh an meithal vainam saupi ai tlaihmi paṭhawng zong kha a zam diam ko cu a tli diam ko atu ah ralhrang hna an hriamnam zeitluk in dah kan hriamnam he ai thlau ti cu kan theih tuk ko cucun ki minung sinak in kan i thlau tuk lawmlam ti zong kha kan theih ko asinain kan ralkap hna nih tu an i dir awt bak ko i zeidah kan lawh ti tu hi atu ah hin keimah pumpak zong Zan ki lai zongah update ka check ta. Zing ka thawh bak kai ṭhangh bak zong update hi ka check ta. Zeidah an lawh? Thantlang hrawnghrang ah zeidah an lawh? Zeicahtiah atu Thantlang dirhmun cu kha tluk khan kha tluk lungfah awk a simi dirhmun a dir lawng kha si loin atu ah hin hi pin i kan cawl deuh kan cawl tak lok lawh ṭung lo a si ahcun kan tuar ning hi a fak tuk ding khi si cang. Khuate vialte nih kan tuar lai. Khuate vialte lawng hmanh si loin hei chim ko ahcun atu hi kan i bochan cemmi atu lio ah hi kan headquarter pi zong hi zeidah lawh lai ti aho hmanh kan chim kho lo. Pathian kut lawng um cangmi si. A donghnak bak khi a donghnak bak khi khi a vampang hei ti ko si lo a tuang kan ti lai maw khi tiang khi atu hi kan dirhmun kan phan cang i atu lio caan hi zeidang kanmah karlak ah hi pakhat le pakhat karlak ah buaibainak hnahnawhnak te pawl zong kha dothlennak timi cu systematic a kal kho balmi si lo i chuahsualnak le i hmuhsualnak i palh i palhnak a tam tuk peng a hlan lio tian hi cu khoika dothlennak hmanh ah a rak ton cio mi khi si. Kha bantuk buaibainak mah karlak buaibainak pawl hna kan i buaipi deuh i a biapi deuhmi ralhrang dohnak lei kap i kan focus lo ding a si kan focus khawh lo a si ahhin cun a sungkhan he khin ai khat ka cang ko kha. A pei ngai ka ti tu hrawnghrang nai hrawnghrang ah hin kha bantuk hrawnghrang ah kan fak tuk in kan i buaipi i a biapi deuhmi lungrual ṭanrualnak thazaang mah umnak mah zawn cio in biatak tein kan rak cawl cio le a hau timi pawl bia tu liang lo khin pakhat le pakhat annih an palh le kannih kan dik ti bantuk annih an palh le kannih kan dik ti bantuk hrawnghrang bia kha cu atu America democracy a ngahnak kum 200 le kum 50 a si cangmi hmanh nih hin Democrat nih hin Republican thah an duh hna i Republican nih Democrat thah an duh hna. Donald Trump zong thah an pe an dum peng ko cu. Kha tluk khan lung i khah lonak cu democracy ram kum 200 kum 50 ca upa cemmi ram hmanh an ni chiar te kan tonmi si ko. Ka bantuk kan i buaipi se tiah kan cun dothlennak zong hi tuak zong kha um lo. A buai cia. Ka dothlennak va tuah i a phi va chuah ding zong khi ṭih a nung chin. Ka bantuk kan i buaipi peng ding si ahcun cun ṭawhlan hi timi dothlennak tuah zong hau lo kha. Hong kan uk ko seh. Min Aung Hlaing nih kan hong kan uk ko seh kha kha. Ka bantuk pawl kan i buaipi nak sa khan cun le atu han ka van chim duhmi cu hi tluk i lungfah awk a simi hi tluk i kan ti kan ram tiang kan fing kan tlang tiang kan vawlei tiang nih a tuarmi thil hi biatak tein khua ram a neitu khua a neitu hi hmunhma i inn lo a dirhmi lo a puai cawmmi hi hmunhma nih hi ti ram nih hi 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 khuaram ti a rak dingmi hi khuaram chuak vawlei chuak thlai facang favui hna hmang in a paw a rak cawmmi hna nih biatak tein kan zuan hnawh i kan chanhchuah i kan cawl cio kha a haumi si. Cucu atu i tlang kan van aumi hi kan dirhmun hi dakaw kan lawh cu timi kha mipi ai hliphlau kho lomi lungfah a thei lomi nih hin kan lungfak hna sehlaw cawl hna usih. Hi pin cawl awk zong ti lai lo. Atu kan cawl lo an cun cawl awk zong ti lai lo, a dih cang ko lai. Zeihmanh khi cawl zong a hau ti lo, kan a dih cang ko lai. Zatlan hi kan dothlennak zatlan hi a dih cang lai i mah a tuanbia a dih cang ko lai. Chim awk um ti lai lo. Le cucaah cun atu ah hin atu hi ni chiar te update kan theih tikah hin update chia thu kan theih sual nak hnga lo atu atu an biatak deuh tein cawl hna usih law i hliphlau hna usih law lungfah hrimhrim zong thei hna usih law lungfah lung hrimhrim in cawl caan cawl caan bak a si ti kha ka van chim khawh mi si kai lawm. Siseh, siangbawi nih a kan chimpiakmi hi ṭha te ngaih ahhin cun special bak si i hi bantuk tlangaunak ah hin vaurawng in siseh hmunkip in chim tawnmi bia tete hi ṭha tein a hliah le caang te ngaih piak ahcun zeitluk in dah zei kan ti la hmual a rak naih timi le a rak dik timi khi hmuh khawh a si. Asina belte in ṭha tein lu le taw hliah le caang kha zohpiak lo ah khan cun vai khi zei kan ti la a sunglawi lomi sawh khi a lo ngai. Le kha ca khan Lai miphun nih hin kan bau tawnmi cu biachim timi nak nak hmang biangeih hi kan bau tawn ti hin ka ruah le cucaah Lai miphun nih kan cawn zong hau tiah ka ruah. Cu ruangah bia hi ṭha tein ngaih hi i zuam hna usih, ngaihthiam hi cawng hna usih timi te kha hi hmun in zaangfah nawl kan in duhmi hna si. Le vai ah hi nu pinlei cu Thantlang peng ti Thantlang peng kan cawlcanghnak tete pawl kha a herh ning in mipi sinah information kha video zong in langhter khawh kan in zuam lai. Mah belte public ahcun si lai lo. E khi zeimaw ṭih a nungmi thil zong khi tampi a um. Cun zoh ngam lo dingmi thil zong tampi a um. Cucaah cun Kha pawl program kha kan suai lai i zoh mah ni mah thla ah mah caan ah zoh sala timi te khi kan tuah te la. Mah kha video zong kha kan khawm mi kha tampi um cang i kha pawl kha kan rian ṭuannak hi i i nek sawh ngam ding si lo timi kha nan hmuh lai. I khakha biatak si capo si lo i kan tuah hrimhrim la timi te kha thanh cia kan in duh hna. Culawng si loin Thantlang peng hi kan i fun kan ti tikah hin zei ruang dah kanmah le kanmah kan i bochan lo. Midang khi kan vai bochan lengmang kan ti la cu midang kan vai bochan lengmang. Ziah kanmah tein kan dir lo, kan ke tein ziah kan dir lo, kan kut tein ziah kan ṭuan lo. A ṭuan kho kan si lo maw Thantlang peng hi? Khakha pawl zong kha kan ceih la, kan ceih te la. A herh a herh ning in conference zong a um te lai. Mah khi tik zong ah kan chuak dih hna la, kan chuak dih hna la, ahohmanh kan rinh hna lo. Thantlang peng kong ahcun kan dawt tein kan ceih dih hau. A soi zong cu kan soi pah awk si ko na tein fak tuk in cun i soi lo hau. Zei lo tu discuss tu kha cu ṭha ko mu, discuss tu cu ṭha. Na tein derlak i i soi kha cu kan aho paoh nih kan herh lo. Kha ca khan conference zong kan tuah te hna lai. Biatak tein Thantlang peng kong kan ceih lai. Ahohmanh nih ceihpiak kan hau lo Thantlang peng kong cu. Kanmah tein kan i ceih ding si ko. Cucaah cun cu program zong cu kan suai te hna lai. Video zohnak program zong kan suai lai. Min pek khawh sala mah kha zong kha khi minung zakhat khauh khat ah minung zakhat lawng kha kan cohlan te la. Le mah kha kha min pek khawh si te la. Le luhman tu cu kan lak la lak lo tu cu kan thei rih lo. Nazi pahnih in pathum karlak a si la. Le kha pawl kha kan tuah te lai timi te kha kan van cawng ta chung. Le zei si mana ka hin uthang tu kha kan van sawm lai i uthang nih khan caan a van hman lai i cu a caan hman dingmi bawmtu ah zeitindah kan dothlennak ah hin mipi thinlung na hmuh ning zei zei kan ti lai mipi thinlung na hmuh ning ka van ti tikah na ruah ning ralhrang zong hi kan tei lai maw mu kan tei lai tiah na zum maw cun teh kan tei lo sual ding a si ahcun zei ruang dah a si hnga ti na hmuh dan te mu cucun atu lio i kan boruak hi atu lio kan boruak social i a kai ngaimi ah hin na sia rem lomi an um maw timi te kha na sia rem lomi social cu na van zoh dih ko caah khan te na van theih pah dih ko la tiah ka ruah. Na sia a rem lomi um maw kha te zong kha um sia cun van chim chih te law timi te kha mah pahnih te kha van chim ta ka van duh le te kha pinah nangmah nih herh na ti ning van chim chih te law uthang patnak he ka van in sawm. Siseh koidar a caan hnihnak na van ka pek i kai lawm. Se na van ka hal mi khan ṭha ngai i keimah duhnak kha ka khat hnih te cu van chim ka duh nain na ka halmi tu kha ka van chim hmasat lai i thil hi phun tampi in ruah lengmang a hau. Le social media kan hman ning hi a ṭha ko tiah a ruatmi kan tampi lai nain tlawmpal te ka sia a rem tawn lomi cu zei kan ti la biafiang theih kan duh tuknak ah khin a rem maw rem lo ti a caan le a hmunhma le thil sining zoh loin biachim pup kan ti la maw kanmah lunghoih ning i va cawlcangh hi kan hmang tawn tiah ka ruah. Le kai chim duhmi cu tutan ah zeimaw tete thil a ummi ah khin asiloah maw CDF kong ah maw CNA kong ah maw ti bantuk cucun PDF kong ah maw Chinland Council kong ti bantuk thil a ummi ah khin thil khi vukpi ah khin kam khat khin a hong chuak tawn kan van chim cio tawn i kan rian si maw ṭuanvo a neitu ka si maw a chim ding minung ka si maw ti zong khi kan i zoh tuk tawn rua lo tiah ka ruah le cuti cu ka lung a ṭha pah tawn lo. Sinain minung nih pakhat nih hruaitu pakhat nih maw silo a ṭuanvo neitu nih ai ruah ai ruah a chimmi cu a ruah ning kha um ve ko la ti cu ka hei ruah ko bu ah khin kan chim tikah khin zei kan ti la a chimtu ding khi kaya kan sin kawl holh cu kaya kan sin deuh nih khin chim hna seh ti cu ka duh peng. Mei a kautu i remnak lei si loin kan thazaang zor chinnak lei a va chimtu hna khi kan va si vima maw a va zei kan ti la kan hrang ah ṭhahnem lo dingmi a va khoihtu hna kan si lila maw ti zong khi ruah lo le ruah lo zong khi ka hei ruat i sinain thil hi a sining tete khi a um ko. Cucaah cun social media kan hman ding zongah kan pale tampi zong nih hin an i palh pah kan i palh pah cio tawnmi kanmah lila cio zong social media ah voi tampi tlang aumi kan si tampi kan i palh i minung tampi nih kan ti ve tawnmi khi a si ko i cucaah cun tlawmpal te cu mai hi kan chim awk si maw kan chimmi hi kan i remnak ding ah maw a si maw asiloah kan i ṭhenṭheknak ding bia a si maw ti zong cu hei ruah pah vima a hau tiah ka ruah le van ralrin deuh cu kan hau tiah ka ruah. Cun a pahnihnak ah teinak timi hi a phun a phun a tam pah tiin ka hmu hoi. Le teinak kan ti ahcun a nak maw a rang ti bak i van ṭhen ah khan cun Kawlrampi kha kan tei maw, kan tei lo maw ti khin a nak le a rang khin van ṭhen colh khi a hau hnga. Asinain khate khan cun uh, uh, van ṭhen awk kha a ṭha lo. Sinain atutan ah uh, Chin Pyine nih uh, a kan khelmi, a kan khelpimi ti si law uh, federal democracy kha kan khelmi si ko caah khan kha sin in teh zeidah kan lawh ti kha zoh ta hau. Asiloah uh, Chin Pyine in uh, kan tei lo a si siah teh Thantlang ah kanmah le Myone ah teh zeithla kan lawh ti khi zoh a hau tiah ka ruah. Le teinak kan timi hi a dotdot tete in um ko. Kawlram kan tei lo zongah Thantlang kan tei a si siah cun tei phun khat a si. Cucu uh, Thantlang kha uh, luatmioh ne in ṭha tein public administration kan tuah khawh a si siah cun tei phun khat si ko i khanih khan a va kalpi ding phun tampi va um ko tiah ka ruah. A pahnihnak ah Chin Pyine kan va tei vima kan va tei khawh a si ah khan cun Chin Pyine nih a va kalmi Sakaing ṭan Magway ṭan te hna khi impact a va tuah khawh i tikhan teinak kha phun hnihnak an a va kal i kha teinak nih Magway ṭan Sakaing ṭan kan va teimi nih khan Kawlrampi zong khi tikhin a va pehzulh i tikhan teinak kha anak a rang ti khan ai thleng khomi si tikhin ka hmuh. Cucaah cun Kawlram kan tei lo le dothlennak kan tuah awk a si lo, kan sung cang ko ti kan ruah tikah hin dothlennak hi zei kan ti la kan i thawk ning te zong kha van van kir ṭhan ta khi a hau hlah maw tawn ka timi cu ralkap uknak cu a rak ṭhawng tuk. Kawlram hi population zong nan theih ko i 55 million hrawng a simi milu tam taktakmi a ram zong a lian taktak vemi kan si. Cucun si khakha a si tikah ralkap thazaang zong hin tingthum tingli a ṭhawng taktakmi ralkap thazaang a neimi Kawl cozah an si ve tikah khan kan rak i thawknak kha Kawl media zongah a rak lar ngaimi cu Lai meithal tein khan a rak i thawkmi a rak minthang ngaimi kha a rak si. Le cucaah cun a hram thawk te i kan zoh a si cun tutan an teinak kan hmu maw ti ahcun anak maw a rang ti a van ṭhen ding ahcun kan tei lo na tein kan i thawk ning tuak ahcun kar zeimaw cu kan hlan ko ti cu a lang ko. Chai le ṭhai ṭholh i ai thawkmi kha atu ahcun zeimawzat hriamnam zong cu i tlaih cu a si cang i drone cunglei tiang zong hmanh kha van hman khawh ve mi ti kha um ko ti kha mu. Cun teinak kan timi hi khi kan tah ning kha fung kha ai dang men la. Cun tutan ah ralkap nih fak ngai in a kan nam i atu hi ralkap a thong thong a kan thlah hnawh i kan lungre thei kan der tiah kan ruat. Asinatein khi Kawlram huap i van zoh ṭhan a haumi cu tlangcung hriamtlai in umnak dang khi teh zeitluk dah kahnak a fah, ralkap zeitluk dah a thlah hnawh hna i zeitluk dah bia na ruah khawh i ralkap hi zeitindah a van kuat ning hna si ti zong khi van cuanh pah lengmang cu a hau. Le Kachin zei kaya Kayin hrawnghrang Mun Shan hrawnghrang hna kahnak a van fah ah khin cun kan nih lei hna kha ralkap thazaang hong der deuh kan nih lei hna khi kan van ṭhawng deuh ngai kan van nam khawh ngai hna ti bantuk zong khi tilet bantuk in ai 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 zei kan ti la ai chon lengmang mi kha a si. Cucaah cun kan tonmi thil ah hin fak tuk kan ton caan ah thachiat tuk kan hman a si si ahcun kan fahnak tu khi a tlung deuh ko hnga lo hi maw ti khi ka hei ruat i teinak kong ah khan cun kan tei tei lo ti lam kha cu Kawlram cu kan tei lo ee ri in na te khan kan dirhmun ah khan teinak kan hmu maw ti kha cu mipi nih nan ruah ning cio kha si ko seh law a hmu kho ding kan si maw hmuh khawhnak lam kan nei ti maw ti zong cu ruah ding a si ko i sinain kei cu thachiat tuk ding ahcun ka ruat lo. A lam um rih ko, a lam a um ko. Atu lio cu khatlei in TNLA Palawng lei hna zei kan ti la ralkap lei he hnatlaknak an van tuahmi nih khin ralkap tampi zong Chinpi nih a van kuatmi khi an um ko tiah kei ruah i mu ai palh kho men. Na cucaah cun tam tuk in a kan nam khawhnak khi a si ko. Cucaah cun thil cu ai thleng ve te ko la. Tuzaan ah kan chimmi bia hi thaizing ah dothlennak cu ai thleng khomi si aw kiptu zong ai thleng khomi si ko ti khin thei ruah i thachiat tuk khin ka ruat lo. Sinatein kan der lio ah khi a si ko la ti phun i mipi sin i fak tuk i biachimtu kha cu ka hei ngamh in ka hei duh ve lem lo le asinain kan der lio caan ah hin der tuk in i ruah ding a si lem lo. A lam um rih ko, a lam tuk in kawl awk si ti tu cu hei ruah ding a si. Le si keimah tlawmpal te ka van peh ta ve ko rih la le ka bia van sau deuh kho men le comment te zong kha ka van zoh tikah khan thil kha kan fian lomi zong khi a um ko ti cu a fiang le a mawh zong cu mipi zong kan mawh ve lo. Sinain ahohmanh hi zei kan ti la kan fian lomi a fak tuk bia kan chim tikah hin thadernak tete zong khi um kho men tiah ka ruah le hi zong hi zei kan ti la thil fiang thil dik cak a um ko ti te zong kha van chim ta ka duh i comment te zong ah khan zei kan ti la kap khat lei lawng khin ruat loin hi kong ah hin tawlrelmi thil a um ko kap hnih tein tawlrelmi biafiang a um ko ti zong kha van chim ka duh. Cucun Laimi hi ubawi van chimmi te kha ka khat te van comment ta ka duh i aw TTF tiah kan i thlahnak live zong ah hin a um bantuk hin Dr. Bawi Uk Thang hi kan vice chairman kan vice president a si te amah he a kan hruaitu a kan hotu si dothlennak zong ah hin amah he a kan kaltu taktak a si caah hin atu zong hi a mui nam van hmuh i varuang hna cu kan a van lang kho tuk lo cun sianginn a kai lio a si caah khan atu hi cu ruang khan zarhkhat ah zarhkhat te ti bantuk te kan van ti khawh mi si cun thil hi a thok a fawi te i a pehzulh har peng. Cucaah cun GTRO kan i thok khan atu cu GTF kan si caah a thok kha a rak nuam ngai ko. Thok ka te ah khan cun tangka zong kha rak luh mipi tangka kholh hmanh kan rak hau tuk hna lo cu mu. A khua zong a pengtlang zong a zei paoh in a thok kha rak nuam ngai. Keimah zong caan saupi tlang ka au le a thok rak nuam ngai cu. Dothlennak hin a ting a thong thong bak kan tangka nan rak thawh i a so kan so hna rak paw ngai cu kan biachim hna rak lor ngai cu natin tu bantuk ah cu kan biachim hna ai dang ngai cang le kai chim duhmi cu atu ahcun nan sin i biachim le tlang van au i van chim hmanh hi har ngai ko cang in cucu kai chim duhmi tu cu a pehzulh har zia kha ka chim duhmi si tlang au hmanh kan har a si si cun dothlennak pehzulh a har tuk timi sin na fiang la tiah ka zumh fawn. Cucaah hin atu hi a fawi te ti kan tuahmi si loin a pehzulh a har tukmi kha pehzulh a hau ko tiah kan hong langhmi tu khi si i cucaah cun zarhchiar te zarhkhat ah zan hnih maw zan khat zan hnih zan thum maw ti bantuk tu cun kan pehzulh peng ko timi kha kan van i langh pah lengmang la ti zong kha ka van peh soh duh. Cun Laimi hi thi ai fahsakmi kan si bantukin i hrelh zong hi ai fahsakmi kan si. I hrelh kan ti tikah hin i hrelh timi cu ṭhatnak lei si i chunthah lei kam ah kan i hrelh a si si ahcun sangki ken ummi kha chunthah nikhua ah ṭhatlei nikhua ah kan sawm hna lo si ahcun i fahsak ngai in a ummi kan si bantukin tutan ah TTF kan i funtomnak ah hin Thantlang peng mipi vialte hrelhmi nan si lonak dingah tlangaunak zong kan in sawm duh hna. Pumpak cio in cakuat in phone chawnh in kan in sawm kho hna lai lo. Cucu kan rian a si lo ti cu ka chim duhmi si loin zei kan ti la kan i thei thlu hna lo. Thantlang peng mipi kan tam tuk ve cang hna tikah te. Cucaah cun ṭhiṭhiap kan i fonhnak kan Thantlang peng mipi rak lut cio u. Aho nan si zong rak i tel cio u. Hrelhmi nan si hrimhrim lo dawkaw nanmah nih hrelhmi in nan i ruah tu a si si ahcun nanmah palh a si ko. Cucaah cun rak lut ve hrimhrim ti kha hrelhmi nan si lonak kong kha ka van chim duh ta i nan rak luh cio ding zong kha kan sawm hna. Cu lawng si hlah, tukum chung hrimhrim ah hin Thantlang peng conference zong tuah khawh kan i zuam hna lai i hmunhma le nithla le umtuning kha cu kan Facebook page zong in zoh khawh si te lai. Kan i zuam kan i tong te hna lai, khua kan ruat ṭi hna lai ti zong van in sawm le van chim ka duh. Cucun kawidar van chimmi kha ka van peh soh pah rih lai i ka hnih khat te. GTRO rak cawlcanghnak kan van thok lai i atu hi Thantlang CDF he do thlennak ah ral nan tu lo e do nan thleng lo e cu e kha e ti kha zong kha mipi nih phone a kan chawn i ca a kan kuai i phunphun a kan timi zong nan um. Nan mawh hrimhrim lo to nan palh ti si lo mah kha kha zeicahtiah thil hi kan theih ve lo a si si ahcun i ti ding si ko a hmaan ko nan kan timi kha cucaah cun a si khawh chung in data zong hi khawmh kan i tim i cucu zong cu kan van khawmh lai i zei kan ti la Zoom in indoor kan ti la cu ti in zoh a duhmi si ahcun ti bantuk van zoh khawh ding public i zoh ding a simi cu public deuh zong van zoh ti bantuk te zong kha tahchunhnak ah zei kan ti la Chuncung hrawnghrang kahdohnak kong hei ti bantuk tiang zong khin te khawmhsuat zong kan van zuam ṭhan la ti zong kha van chim ta ka duh. A ruang cu khakha zei kan ti la mipi nih khan ral nan do lo ee ral nan do lo ah cun cutin va um lo law khatin va si law ko law ti khi a tam ngai tikah khan kan tuahmi cu a tlamtlingmi perfect a si lo nain kan tuahmi chung te ah khan zei kan ti la evident tete kan neihmi tu kha a van langhter ve kan duh bia tu kha si ko ti te zong kha A tlamtling zong cu kan langhter kho men lai lo nain kan si khawh chung te tu kha kan van i zuam te lai ti zong kha van chim ka duh. Cucun a donghnak ah a ka bia a van sau kei he ka bia van sau pah tar hna ka lo pah te ka tar lo dawh ka khap hmui hna capar pah le a tutan ah ka chim duh bik mi cu a voikhatnak ka chimmi ka si. Cun kan hnu zarh tlang ka aunak ah khan zong ka chim. Le tutan ah hin Thantlang ah ralkap an rel khawhmi hi 300 400 tluk thazaang a neimi ralkap an um. Cucu zeitindah a kan kham khawh hna lai khua ruat hna usih ti hi ka duh ko. Ral tei le tei lo kong timi kha khi subject pakhat khin van chia ta ko hna usih. Ral tei timi cu kha ralkap kha va dawi i va thah viar kha ral tei a si. Sinain ralkham timi cu kha ralkap kha an kal khawh lonak ding i kanmah nih va kham kha phunkhat a si ve. Cucaah cun ral nan tei ṭung lo le vei a hau ti lo ti kha a lo ngai nain a si deuh lo tiah ka ruah. Ral kan tei lo zongah mah hi ral hi kan kham cu a hau tiah ka ruah. Mah hi ral kan kham khawh a si si ahcun Thantlang peng mipi vialte atu khua 50 hrawng ah a ummi mipi khi ralzaam an hau lo. Cu vialte cu kan sep hna tiah ka cohlan ning a si. Raltei kong a si lo. Asinain raltei timi cu offensive a si hnga i kanmah nih va kah i va ṭhawl viar i Hakha i va kirter maw va thah viar maw kan si hnga. Khakha ka chim duhmi si lem loin defensive tu in khi ral khi Thantlang peng an peh lonak dingah Thantlang peng mipi tunai ka chim cang kha khuakhat ah thawk cio kan in tuk hna. Cucun tu ah US ah ummi business a neimi te pumpak in phone kan in chawnh rih hna lai i Zoom zong herh chung kan i tong hna lai. Bawmh hal kan in duh ko hna cu zong cu kan van pe sau kan van kal vima lai caah khan a kan zoh tu le a thawng a theitu nih cun caan zong rak kan pe ve hram u. Nan sinah bawmh kan halmi hi hna hi pumpak hrang zong a si bak ve lo dawkaw miphun le ram caah kanmah Thantlang peng hrangah kan ti khawh tawk cio kha papek in zaanghlei cawi in kar hlang rih hna usih zuam cio hna usih ti kha kan van chim duh kan van au duhmi si le duhfah hak kauh tuk i bia kan chimmi le bia dawh lo tete zong khi a va um kho men ko i cu zong cu kan duh tuk ve lungput kha a si ko caah kan ruat thiam hram u ti zong kha van nolh ka duh i hmailei zongah hihi rak kan bih zoh u rak kan ngiathlai u minung tampi nih nan kan len nan kan kai bantuk hin a thotu zong hi minung tampi si ko hna usih kan peng le kan ram le mah le mah kan i dawt lo ahcun mi va dawt hi cu i zumh ding um ti lo tiah khei ruah le cucaah cun kanmah le kanmah hmanh kan i dawt tuk lo i khi miphun dang le pengtlang dang le Kawl lei ah ka thawh e ka vei e ka dawt hna e ti kha cu kei cu lih chim ah ka hei ruah le mu cucaah cun mah le mah hei daw hmasa ta ko hna si ti chim buin ka bia ka donghnak tampi kai lawm. Siseh, U Thang na kan chimmi ṭha kan i lawm tuk. Eh, kan dothlennak cu ngol loin pehzulh thluahmah ding kha a si. I kum zeidah kan rauh la timi tu cu kan hngal kho lo. Cu lakah cun CNA ah i fonh u ti hrawnghrang kha um peng ve le zeithei huaha lo khin um peng ve le mah hi zong hi TTF nih hi kong zong hi fakpi in a ruah ko kan ti la cu a ruahmi thil a si tikah CNA kong hna le bang cu online in chim ding si lo. CNA plus CDF kong hna hi cu vai ah online in fak tung va chim hau lo. Kan i tong lai. Hmun ah mai ton pang kan i tong lai. Kan i phomh la, kan i phomh hna la. Social ah kai hlah seh, a phung si lo. Der thawm mi lawng nih kai ding si social ah cun mu. Mi chiatnak kong chim cu a phung si lo. Mai ton in kan i tong hna lai. US ram ah kan i tong hna lai. Ka khat khat ah kan sawh lai. Kan i tong hna lai. Fak taktak in hmaitonh zong kan ruah hna lai. Social ah comment ah fakpi in ṭial hmangmi rak ra nan ra viar lai mah tikah thawng kan than lai. Ral tei kan duh caah dawh ni ni tiang ra kan tuk cu. Cu ruangah cun i soisel hna la usih kan duh si ahcun ne ah sawh hna u zeidah kan dernak si timi hi kan tawng hna la cu khi kan kawl la kan kawl hna la kan kawl hna la Khakha kan tuah la, TTF nih kan tuah te la, kan tuah te la mu. Zeidah kan dirhmun a si timi kan tuah la. Nan duh ma duh lo, social cun kai la lo. Social cun kai ter la lo. Zei ruangah kanmah kong si. CNA zong kanmah an si. CDF vialte zong kanmah an si. Kan miphun an si. Kan kan fale an si, kan naule an si, kan nule an si, kan pale an si. Cu ruangah mah thangchiatnak hi hmaitonh in kan i sik ding a si. Kan palhnak kan i chimhhrin ding si. Kan tlamtlin lonak kha kan kan herh ning in kan i bawmhchanh ding a si. Kan palhnak kan i chimhring lai. Kan kan derthawmnak kha kan i bawmchan lai. Mah kha patling rian a si. I soisel kha a phung si lo. Hmaitonh in kan i tong hna lai. Kan i tong hna lai. Khakha kan tuah te lai. I siseh U Thang nih na van kan chimpiakmi a ṭha tuk. Ramdawtnak thinlung a neimi paoh minung kan tuah tikah minung hi minung cazat lo a ngah la tiah herh ahcun kan ti lai. Kha tikah bia ngaih a duhmi paoh ka kan tong te hna lai. Kan tong te hna lai. An cohlan cio ko la tiah ka ruah. Le kha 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 nan stari se law.